Masuk ke syarat taubat lah. Syarat taubat lagu mano tu? Menyesal, lupa. Ha? Kito dok kato tu menyesal doh. Tinggal, ha, tinggal doh. Hok tu kito kato ke Tuhe mitok apung. Bendo hok tu kito tinggal doh. Mitok maaf ke Tuhe dio doh. Ha, mari kato mitok Tuhe, astagfirullahalazim. Tidak. Ha, buke nanti ado berlaku dale tu berlaku doh. Yang bertemu ngan Tuhe je mitok maaf lagi. Oh, gi doh. Oh, tapi ku bimbe napok bajok duk tepi dio. Oh, ku tewo lanah dio begitu. Ha, dio pun mitok maaf doh. Ado sore tu mitok duit, aku bui dio, dekoh dio 500. Dio pun senyap. Ha. Mano tak kito bayar belako doh, kito mitok maaf doh. Hanyo kito hok ado doso kito selamo yang kito duk buat, tak dok tobat. Doso ngan Tuhe. Kito. Lagi ko lamo ko berdoso. Ha, duk perok doso kito tu. Ha, tapi tu yo keno segero. Nabi, dio tak dok royak cakap banyok mano. Ado ulamo-ulamo dale tu yo royak suruh kato, hok ni kato 40 kali, hok ni suruh kato tigo kali, dio lako-lako kelebihe dio. Ha, kato. Jadi nok royak tu tak dok cakap. Nabi dio royak dio 70 kali, 100 kali sehari bertaubat. Ha, tu nok royak tu. Hok tu nok royak tu setelah kito buat doh bendo lain tu. Tapi kalau istighfar tu jadi kita buat tadi. Doso pulo. Istighfar pulo. Lepas tu urat pulo ado. Mano urat keno? Oh, istighfar pulo.